Yes. Arribona vesteron al ciwi e Iela sanezzo por ciwi. Yela Sanes. Iela sanezzo. Ciune? Ion vi trincas, Giuliano. Mi trincas acquo. Acmon. Nur acquon. Tu vi mangis? Yes. E mi ne Buona mangi. vesperon. Ma non vesperon. Pardon Buonasera, min, Maurizio. Por mia malfruo. Sed mi nur finis mangi. Nur nun. Mi finis vesper mangio. Yes, Istruisto chiedi un Maurizio, po'. mine vidas vin. Mi scias tion, se mi scias chial. Mi havas la vidilo malfermata, se mi ne comprenas chial, mi ne povas esti vidita. Yes, mi devas demandi al mia filino chielo ni povas fare. Mi ne scias chial, mi povas vidigi min. Mi pardon petas, mi bedaŭras, mi klopodos proxim foje plibonigi la collecton alla interreto. Por ci vespero, bonvolu esti contentai, audi min sen vidi min. Ciu estas ebla fero au ne? Yes. Bene, istruisto Maurizio, Yes. mi faris mi ne memoras la vorton. Iela sanezzo por ciwi. Yes. Mi jam diris al vi che la ufficiala maniero por dire est siela sano. Sed mi preferas siela sanenzo. Beh, se vi volas paroli esperante, la opinio della pli bona esperantisto, vi devas diri al jera sano, ancao jenia sano, sed mi preferas jela sanezzo, char mi opinias che sano estas sanità, cae sanezzo estas salute. Estas differenzo inter sanità cae salute in itera lingua, cae mi opinias cae sano, cae sanezzo havas tiuin ci du signifoin. Sed eble mi eraras, mi devas ancora u plibonigi min. Mi volas diri al vi che ci vespere mi ne arrangis ian leziono, do vi doni parolos libere, compreneble. Ciu vi comprenas min? Mi diras cion che on vi volas. Ion vi mangis. Yes, mi mangis viandon. Viandon kai eble verduro. Mi ne sia se oni povas dire verdumon. Yes, ci vespere. Bifstecco mi mangis, yes. Ah, istruisto Maurizio. Ciu vi ne estas vegano? Ne, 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 mi tutto mangias. Ah. Yes, mi ne vidas kial mi devas avi limoin en mangiado. Mi mangia sion chion mi estas bone por mi. Ciar ancao mi ne havas suffice da irono en mia sangro, do mi necessas mangi viandon por plibonigi la ironon en la sangro. Ciar mi estas iom malplena ol sangro, mi bisognas pli ol sangro in mia corpo, comprende?
Do viando helpas min por tio. Do mi necessas gin, kai mi devas ancau diri che mi tre shatas viando. Mi ciam shatis viando de ciam mi estis infano. Mi bedauras se vi estas vegano. Mi nenion povas fari. Istruisto Maurizio, ciò vi shatas ca le cavallette. Ne, tutte ne, tutte ne, Ah tutte no, ne. lei no, yes. Mi mangias la Norman viandon Ah, ne de insectoi, comprenneble. mi yes. mi Bisteccon, bisteccon. yes beefsteak, yes, mi mangias beefsteak kai Okay, mi tresciatas la viando de porco, kai ancau de bovo, compreneble. Tiu ci estas la viando kiu mi preferas. Ancau la viando de la viando de bestoi kiu flugas, compreneble. Birdoi, yes. Sed cutime mi mangias verdumo in comprenete. Yes. Ne ofte mi mangias fiato, comprenete. Mi nestas tre una, do mi ne povas mangi tre ofte viandon, char viando estas bona por iunuloi. Maliunuloi Kiel mi necessas viandon, sed ne tre ofte, comprenete. Do viandon estus bone por mi. Viando estas bone por vi, comprenneble. Vi estas junulo, do vi povas mangi viandon, yes, comprenneble. Yes. Vi certe bravas. Mi faris lezionon de prischermo, ci vespere, kai mi... Alvenis Simon nur 10 minuti antauen, kai mi devis mangi rapide, kai fa per fari la zoomon con vi, kai mi estas tre contenta, successi esti con vi giustatempe. Eble mi iom faris. Io non estis malfrua, se mi esperas che vi pardonu, smi, por Yes, mia yes. malfrua. Compreneble, yes. Oni diras che E vorrei voglio spero, Nanita, che mi fartas. E la, io casis. mi Mi falis. falas, A ciò falis, mi falis. mi falis, uno monato, Antaue. anta. Antaue. Antaue, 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 yes. Giaudo, mi, Giaudon, è scoprimento del tempo, Giaudon. yes, Giaudon. Giaudon, Giaudon, yes. Togliere, io tolgo tutto. Levos. Ah, Yes. Vi levis. Le levos, mi levos. Proximam jaudon vi levos tio cion, Ne, ne, yes. ne, ne. Yes, proxima. Yes. Proximam jaudon. Proximan jaudo, yes, accusativo, yes. Proximan jaudo. Oh, mi Jaudon. donas, mi volas doni al vi novajon. Eble mi diris nur al Giuliano, mi ne sia se mi diris anche al Anita kai Denis, kai aliai olvi, mi faris examenon de Esperanta lingvon e la Esperanta congresso de Esperanto e la monato de Augusto ci la, la, la sta somere, la somere.
Kaj mi havis la duan gradon de cono de Esperanto. Kaj la amico i multe volas che mi faras la tria gradan examen. Morgaŭ vespere mi devo fare Zoom-on con la presidentino de Itala Esperanta Istituto, kaj ankaŭ kaj ŝi estas ankaŭ la presidentino de Federacio Esperanta Itala. Se vi volas, mi povas demandi al ŝi se vi ankaŭ povas konekti por havi babiladon con la mia amico io farò lezionon al mi che eble posso fare lezionon anche al vi compreneble tiu ci estos tre malfacila leziono char estos leziono per la tria grada diplomo de Esperanto compreneble. E che anche mi devo molte studi per successi fare tria grada in esame. Mi successi l'esame di dua grada, sed mi opinias che mi devo molte studi per fare tria grada in esame. Mi tresciatus che anche vi. Farus examenon pri Esperanto, ĉar estas interesa, tre interesa situacio por ĉiuj. Kaj mi volus peti demandi al vi, se vi volas fari proksime la saman kiun mi faris dum la examenon. Do eble se vi volas, mi povas fare esamenon al vi, same ol ili faris al mi esamenon last monato de augusto. L'esameno comencis per dictajon, do mi volus dicti al vi vercado, ma longa vercadon, kai mi volus che vi povos scribi la vercadon in esperanta lingua e poste resumi gin, kai traduci gin, kai rispondi al demando pri la vercado. Se vi samopinias mi povos fari tion se vi volas. Tiu ci estus bon afero por ciui. Diru, diru, Anita. Yes, mi volis diri che yes, por mi estas tre bone. Mi estas in contatto, oni povas diri contatto con Contact la extra scuola. presidentino Laura Brazzabeni. Abbraccio bene. Ciune? Sì, yes, Yes. sì estos la istruistino de Eble. Minestias kiel, cioè, morgaŭ estos la unuan fojon che mi parolas pri la tria grada ekzameno. Mi ne scias chiu faros la lezione, eble sci, se mi opinias che sci estos, cer sci scribis al mi per interreto. Eble sci estos la istruistino, se mi opinias che estos anche aliai istruistoi, chiel Carlo Minnaia, chiu estis la estro della commissione chiu examenis min dum la examenio sed mine scias compreneble
Mi demando se vi volas alla Laura Brazzabeni, che vi popos partoprendi alla Babilado, che anche a un Piponigi via Esperanto, via Esperanto, ebbene, se vi volas fare esameno, ma se anche a un Piponigi via Capablezon. Parole esperante, comprendete. Che vi volas, certe nestas tempo. Por mi estas frue por la tria grado. Por mi E estas gravas, frue. vi povas sequi la Babiladon, che vi Sed povas. mi faros la examenon por la unua grado in Padova En Padova. en novem. Novembron? È novembre. Novembro. Sen accusativon? Sen accusativo? Novembre? Cioè, vi posso dirvi, Ah, au, en novembro, yes. vi usis preposizione, anche vi posso dire novembre, sen preposizione, au anche Sempre vi posso dire posizio. novembre. Novembre, Dancon, yes. verbon. Giuliano, Denis, mi sia se anche questa smimosa ci può spere. Ci questa Yes. smimosa. No? Io chiamo oro gigomen cigas. Yes, mi estas. Mi opinione che questa la sama oro e chi uni faras ni han babilado. Mi riservi, vi può assendi al vi e la mia interretta babilado. Se mi opinia se che la lezione estos gliela naua vespere. Do mi opinia che estas preskaŭ la sama oro en kiu ni faras nian paroladon, kompreneble. Kion vi diras, Denis? Mi auscultus. Auscultas. Vi auscultus la lezione. Yes. Se vi ne volas paroli. Mi clopodos. Yes, Yes. mi sias che la plei bona maniero por lerni lingvon estis ciam paroli. Ciar ni lernis italan lingvon kiam ni estis infanoi, nur parolantai. Yes. Ni ne estis el lernejo, sed ni parolis itale antaŭ ol iri al lernejo. Do, mi opinias che la plej rapida kaj la plej bona vojo por lerni lingvon estas paroligi. Sed mi anche comprenas che nestas facile paroli sen certezzo bone paroli. Sed ne gravas. Erari estas bona vojo por correcti sin kaj ankaŭ por plibonigi la lingvo. Do, mi opinias che oni devas ciam curagigi kai paroli sentimo. Quancam ne estas facile, comprenas, Denis. Mi vidas che vi ne estas vi ne havas bonan volon por paroli, vi timas fari eraron. Tiu ci mi comprenas se destus pli bone che vi parolas. Ciar mi anche uvidas che chi mi parolas quanqua mi conas io Esperanton mi faras eraroi. Sed ne gravas la grava fero estas che ni intercomprenas che i povas avi Elon por comunichi uno con l'alia.
En kiu tago, pardonu, istruisto Mauricio, en kiu tago de la semajno estus la Babilado? La Babilado è la Babilado estas la unua foio, la unuan foion estos morgaŭ. Morgaŭ vespere. Kaj poste estos aliaj babiladoj, sed estos eble en la monato de novembro kaj ankaŭ decembro. Sed mi ne memoras la tagoj en kiuj ili faros babilado. Mi povas vidi la leteron de la interreta leteron kiu in ili sendis al mi, kaj poste mi povas skribi sur nia interreta babilado de telegramo, kaj vi ĉiuj certescios en kiu tagoj estos tiu ĉi babilado. Sed mi denove diras che mi devas paroli kun Laura Brazzabene, ĉar mi ne scias se tiu ĉi estas ebla aŭ ne. Do mi devas vidi ĉion kaj poste diri al vi. Ma sed mi opinias che ne estos problemoj, sed ĉiam, ĉar mi estus gastoj. Kiam oni estas gasto, devas ĉiam demandi se oni povas fari aŭ ne aferojn, kompreneble. Yes, Duncan. Mi demandos kaj poste vi diros al vi. Cara Giuliano, mi vidas che vi havas novan haron ci vespere. Yes. Chi alviava Snowman Haron? Mi estas pli bela ci vespere. Comprende? Yes, vi ci amo questa sega. Yes, mi vola scraduli con vi por via Haro. Già, utime vine havas Haron, tia, tian Haron. Chi avviava Snowman e Haron, ci vespere? Mi ne comprenas? Chi avvi... Estas varma. Estas Chi varma. avviava Snowman e Haron, ci vespere? Nur por changi mia visaggio. Ci vi besonas shangi visagion? Ci volas avi pseudonimon? Vi povas fare tion. Chi è il virinoi? Ah, yes. Ci virino io amas vian visagion tia maniere? Ci virino io amas vian visagion tia maniere? Kun Ne, tia... mi scias tio, no, ne. Levas demandi alla Anita kaj Mimosa, yes. Anita Caimimosa, che mi pensa Spilaharo de Giuliano ci vespere. Estas bone, bone. Yes. Bene, Sharma, Sharma, vi devas dire se Giuliano Charmanta. estas pli bela con tia. Mi diris charmanta, charmanta, Charmanta. Yes. charmanta. Buone, buone, buone. Giuliano, Giuliano, Giuliano. charmanta si Charmanta. significa? Charma. Ah, Affascinante. Duncan. Mimosa, che on vi opinia spri la haro de Giuliano? Giuliano, fartas bone. Yes. Parti est spri la sano. Sed la visaggio di Giuliano, che ho mio opinias pri la visaggio di Giuliano con lia nova haro. Ciu la haro di Giuliano estas bona, estas bella por vi? Yes, Vi ne amas, multe da entusiasmo. Mi povas vidi pli bone la visagion de Giuliano, yes. Giuliano.
Giuliano, la virina pubblico, Shatis Vian Haro. Ci vi Se estas Giuliano, ci vi audas. neniam diris che mi estas pli juna. Tiu ci estas malfacila afero, ĉar No, la tempo pasis. Giuliano, ancau tranciu vian barbon. Ancau tranciu vian barbon. Mi usis traduchilo. Yes, è comprenibile. Se vi ne avus, se vi ne avus a Barbon, c'è certe vi Multe povus change, multe. caimi di pli una, yes. Yes, Yes. d'ancora. Povus esti, povus esti. Provo, Sed provo. No, lo podo. mi opinias che la grava fero estas che vi povas changi via Haron, char vi Giuliano havas Haron. Se Yes. tu ne havas haron, ne povas ŝanĝi haron. Kompreneble. Do, estas bela afero por tio, kompreneble. Mi ankaŭ tranĉis mian haron, mi montros al vi, kiam mi sukcesos montri mian vizaĝon al vi proksimfoje. Kiam mi sukcesos plibonigi mian telefoneton. Mi ne scias kiel ni povas vidi ion. Eble mi ŝanĝis la videon, sed mi ne scias kiel ŝanĝi denove. Eble mi faris ion, kion mi non ne devus mi ne mi devis fari alla telefono. E do la telefono eble ne pli bone funzias. Bene, mi ancora de mi devas demandi al vi se vi samopinias, se vi estas contentai che in proxima in niai proxima in niai rencontoi mi usos iom da tempo por fari dictation al vi. Chi Se vi ni devas scrivi? Vi povas usi papero kaj kun scribilo kaj mi parolos kaj vi scribos la vortojn kiujn la frazojn kiujn mi diros kaj ĉar tiu ci estas parto de la ekzameno por ankaŭ la unua grado della lingua della esperanta lingua. Yes. Chiam mi faris examenon unue ili faris dictation al mi ciui. Mi estas io mi est, mi est un studentaron uno studentaro che ali ali iui faris unua grada an examenon, aliai faris dua grada an examenon, mi faris la dua grada an examenon. Ili demandis al mi, kia gradan vi volas fari examenon? E che mi diris, diru vi al mi kia gradan mi debes fari. Ili diris al mi che unua estis tro facila por mi, do mi faris directe, mi faris duan gradan examenon, kai poste ili diris a me che mi povus fari tranquilli anche a la tria grada, sed Laura Brazzabeni suggestis può fare anche a lezione con sci, kai anche a Alia, mi ne sties con Kiwi, Morgau, kai Alia Itagoi, por la tria examen. Cioè mi devas anche a lerni, kai studi, kai leghi, le esperanta literatura. Estas multe da libroi en esperanta lingvo, kion mi devas legi kaj koni.
Char che mi farò s'esamenon e li demando salmi la resumo neble anche la bonan conon de tiuci libroi e l'esperanta lingua. Mi devas confesi che mi neniam legis esperantan literaturon e do mi devas comenzi leghi esperanta letteratura. Mi lernis esperanta lingvon in Bulgario, char mi devis paroli per forte, char ni estis knaboi de multe da nazioi, kai mi nesciis la lingvon de aliai homoi, kiu estis in Bulgario, do mi per forte devis paroli esperante. Do parolante mi lernis esperanta lingua. Che vi vidas mi lernis esperanta lingua ne en lernejo. Mi lernis esperanta lingua parolante esperanta lingua. Kai parolante mi lernis la lingua kai memoris gin. Che vi povas vidi mi faris anche un esameno. Mi faras al vi lezionoin nur char mi parolis in Bulgario. E kai mi parolas Esperanton, kiel infano. Kiel infanoi, kiui lernas la patridan lingvon, kiam la patrino parolas al ili, do same mi lernis Esperanta lingvon parolante. Certe, iom legis antaŭe la libro portio mi diris a Giuliano du jaro antaŭe che mi usis du tagojn por paroli por lerni Esperanto, sed en du tagoj mi nur legis, sed mi lernis Esperantan lingvon parolante, nur parolante. Do mi suggestas al vi ciam paroli. Bonvolu des pli ju pli ju vi parolos, des pli vi parolas. Mi comprenas che ne estas facile por ciui paroli tia maniere, sed mi devis paroli esperantan lingvon kiam estis in Bulgario, ĉar estis la nura vojo por komuniki kun aliaj homoj. Do, chiam oni estas perfortita al paroli, oni lernas la lingua. Do, tiu ci estas mia suggesto. Mia suggesto estas parolu, kai vi lernos parolante. Kai la plej bona sistemo por mi, por lerni la lingua, io foie vi diras frason in itala lingua dun via kutima tago vi devas klopodi di rilasaman in esperanta lingua dove facile comenzas paroli esperanto farution in via ultima vivo che certe vi tutte lernos paroli che vi lernos alla esperanta lingua pli rapide che pli facile quancam mi vidas che vi ciui tre bone lernas che parolas diru al mi se mi rapide parolas sed mi opinias che vi comprenas cion kion mi diras ciu vere, Denis, ciu vi comprenas min? Yes, mi comprenas. Yes. Giuliano, ci vi comprenas che mi parolas? Yes, mi comprenas. Tre bone, bone. Ne tre Mimosa, bone. kaj Anita, ci vi comprenas min? Yes, mi ancao Yes. comprenas vin. Yes, se vi comprenas min, eble vi havas la konon por paroli. Sed mi certe vi vidas che ne estas facile comenzi,
la parola adom, cioè il cinici uitimas fari eraro e gravas. Parolo diro diu quion vi volas, se estas eraro, ne gravas, mi povas correcti nin, kai poste mi povas anche, mi povas plibonigi nian conon della lingua. Che Pardon, ragione ho? Maurizio, resta un minuto. Un minuto, bene. Chiam Li mi uso. faris venontan Babilanon? Mi faris. Yes, mi faros lezionon kiam li volas. Sed mi sendas al vi morgau, mi parolos con Laura Brazzabeni, ca sendos al vi la interretan adreson por partopreni alla lezionon, se Laura Brazzabeni diros al mi che estas ebla fero. Alie ni renkontiĝos kiam ni volas, ĉar ni parolos sur nia interreta babilado. Por ci L'undo vedere, de novembre. De novembre. por me estas bone ciam. Mi core amiche, salutas vin ciui, cae mi tre dankas vin por via attenton al mia babiladon, cae ancau por via partopreno. Danko Dankon, Maurizio. Dankon, Kai multe in belei amiciui. sonĝoj. E buona vespera. Buon vesperum a ciui, Buonanotte, ciao! un saluto. Ciao.